สวัสดีค่ะคุณแม่นะคะชื่อนกค่ะเป็นคุณแม่น้องบัวเด็กหญิงกรวรรณจิรังวรพจน์นักเรียนชั้นเกรด8หลังจากที่เขาไปOutboundที่เวียดนามครั้งนี้และคุณแม่ได้เห็นเขาอยู่ในคลิปวิดีโอได้ร่วมเป็นพิธีกรร่วมกับน้องยูกิแล้วทำให้คุณแม่คิดว่าเขาเปลี่ยนแปลงไปจริงๆ How was your day today coming to the Vietnam trip? Tiring? Was the food yummy? Yes, it was very delicious. จริงๆแล้วเขาก็เป็นเด็กที่อยากจะแสดงออกแต่เพียงแค่บางครั้งโอกาสยังมาไม่ถึงเขาแต่โรงเรียนเนี้ยพี่เข้าใจคุณแม่เข้าใจว่าเปิดโอกาสให้เด็กทุกคนรวมถึงน้องบัวด้วยได้ใช้ไลฟ์สกิลของเขาแล้วก็ให้โอกาสเขาแสดงออกในความสามารถของเขาเองออกมาได้ฉะนั้นคุณแม่ก็เลยคิดว่าคุณแม่เลือกไม่ผิดแล้วล่ะค่ะที่ให้น้องเข้ามาอยู่ที่โรงเรียนนี้แล้วก็มั่นใจว่าต่อไปในอนาคตน้องบัวน่าจะทำอะไรได้ดีกว่านี้มากขึ้นเรื่อยๆI'm Vasilisa Taysenvitz. Myra's mom. She's in 6th grade. She just went to Krabi Outbound trip. Excited, excited. There's a part of me that I was always missed her, but I'm more excited for her to see the world, being on her own, She's always a curious person, but it has increased a lot because she was under the water. She was diving, and what she saw, that was her dream. She was swimming with manta ray. She saw octopus. She saw the black and white, the snake. I don't know what's the name, but really, really rare. A few big sharks, and she always loved the underwater, and that fulfilled her dream. Deep prep can be deep prep. The academic side, how you teach the lesson, it can already be active, but it's still considered a passive learning. You get what I mean? You're in the classroom, you're receiving what you're given, but when you go out, it's active. You can't control any other things besides you yourself and how you interact with other people, other things, other animals in the world, and that's where you learn. Yeah. The school, I really love the way the school is going. It really allows the space, like I mentioned earlier, it really allows the space for an individual to be themselves. Even in the smallest corner of the school, they can still be themselves and excel. That's what I like about the school. So keep going, keep going. As for Myra, I want her to be herself. Know that every action comes with responsibility. ก็คุณแม่นะคะชื่อว่าคุณแม่เป้นะคะหรือว่าคนจะรู้จักว่าแม่ปูเป้เพราะว่าครอบครัวเราเป็นอินฟลูเอนเซอร์สายแฟมิลี่ก็จะเป็นแม่ปูเป้แล้วก็ส่วนน้องเนี่ยก็คือน้องเชอแตมนะคะเด็กหญิงลีลาลินวิโรจนพงศ์อยู่เกรด7ค่ะก็เชอแตมนะเวลากลับจากOutboundอะค่ะก็คือจะรู้สึกได้เลยว่าเขาดูแบบมีความรับผิดชอบมากขึ้นมีความตัดสินใจเองมีความมั่นใจมากขึ้นคือสิ่งต่างๆที่ปกติแล้วอาจจะแบบอยู่กับพ่อแม่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยพอเขาได้ไปใช้ชีวิตในการOutboundกับโรงเรียนกับเพื่อนๆนะคะก็ดูเขาแบบกล้าตัดสินใจกล้าคิดในเรื่องต่างๆของตัวเองมากขึ้นค่ะเห็นชัดๆเลยอะค่ะOutboundของที่เนี่ยคือจะไม่ใช่แค่การพาเด็กๆไปเที่ยวหรือทัศนศึกษาเนาะคือเป็นโครงการเป็นโปรเจกต์คือมีเป้าหมายให้เด็กไปทำว่าไปทำเพื่ออะไรแล้วก็ให้เด็กได้ไปเรียนรู้ชีวิตจริงๆได้ไปทำเองจริงๆไปใช้ประสบการณ์เรียนรู้จากประสบการณ์จริงๆซึ่งตรงเนี้ยแม่ชอบมากครอบครัวเราชอบมากๆค่ะอยู่ดีๆลูกก็มาถามว่าทริปนี้เราได้เรียนรู้อะไรก็เลยเขาได้จากโรงเรียนนี้แหละแม่ก็เลยแบบมาบอกว่าแม่เรียนรู้เรื่องนี้นะพ่อเรียนรู้เรื่องนี้แล้วเขาก็จะถามต่อว่าอะไรเป็นสิ่งที่แม่ชอบที่สุดในทริปนี้คือการไปเที่ยวของเชอแตมจะไม่ใช่แค่การไปเที่ยวเฉยๆแล้วคือรู้สึกว่าตอนนี้ทุกการไปเที่ยวทุกทริปของเขาจะเป็นการเรียนรู้อันนี้แม่ชอบค่ะถ้าให้คิดว่าอยากได้อะไรเพิ่ม
คือณตอนเนี้ยชอบมากชอบทุกอย่างในเรื่องความปลอดภัยอะแรกๆอะเป็นห่วงมากปีแรกที่จะทำไปอะต้องไปค้างคืนเงี้ยก็คือแม่นอนไม่หลับทุกวันแม่ร้องไห้ทุกวันตอนเย็นคือร้องไห้ทุกวันเป็นห่วงลูกแต่ถึงตอนเนี้ยเราวางใจมากคือเรารู้ว่าโรงเรียนอะมีวิธีการที่ดีในการดูแลลูกเราไม่ว่าจะแบบมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นมาเขามีขั้นตอนในการจัดการที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะความปลอดภัยเราก็วางใจการเรียนรู้เราก็ได้แล้วลูกเราก็ดูมีความสุขอะไรเงี้ย So my name is Jim. So I'm a father of Liv, who's in grade 11. I think she didn't really mention a lot when she got back, but then before she went out, she's been talking a lot about how she planned on the trip. So I think the school let her and her folks to plan on the trip. So that's sort of a thing that she has discussed with me before. So it's quite nice that she be able to plan for her own trips and then spend on budgeting and stuff like that. So which is kind of cool, yeah. I think we've done many trips, and then I think it seems to be tied up to our academic pretty well. It seems to be tied up to our core pretty well. So I think the student is centric of this one. So and then when the time comes, so they'll be able to plan the trip themselves and then explore what they want and stuff like that. So I think that make us sort of different from others. So that's what I feel. Yeah. Okay, my name is Lynn. I'm Meg's mom. Meg is a grade 10 student. I think because she very happy about her trip and with friends, I think it helped her equality emotion. You know, when she think, especially when think about people, think about friends, she always put friends and teachers and friends first. That's how when you go out with our parents, that's when I think they learn the best how to get along with people, helping people, support people, leading people. You know, this is actually the fact that we have discussed, because in other school they do field trip too, you know, but from her previous school cannot even compare. She said one thing. She said, at least this school got shorter amount of time, something like that, but meaningful. But I said, your school, your last school, you have longer time, but no quality time. Quality, and they went. I think, you know, making the trip, you have to have theme of the trip, right? The purpose of going make that when she went to world history, right? She studied world history. She went to the site that how things happen for real, and she said, "Oh, at least I learned that there is quality time." Right? That's a purpose. And then this year she went to Hiroshima. See, the storytelling coming to the war in Japan. I always believe in taking classroom outside. You know, that's important. The school, just 8 hours, 10 hours, whatever that you want have activity after school, but the world is so much bigger. You have to leave a lot for your life. So thank you, school, that taking them outside and purposely putting in there too, you know. And also I want to end with this, that D-Prep also, you know, make want to come to school every day, because maybe compared to the field trip, you make the school just like field trip too. Come to school with purpose. It's funny enough that Meg asked me that why didn't we move it earlier to D-Prep?
I kind of surprised because Meg kind of like a cool kid who kind of like chilling, doesn't want to show emotion that much. But then with this question, I feel like, oh my God, you know, that's why I feel like day prep give her purpose and fun, you know, at the same time. Yeah. ခုဒီကျောင်းမတက်ရောက်နေတဲ့ကျွန်တော်ရဲ့သားလေးနာမည်ကကလေးနဲ့မှတင်တယ်ရောနီဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာကျွန်တော်နာမည်ကတော့ဦးအောင်စိုးဦးဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာသွားသေးသားလည်းဟိုအတွေ့အကြုံတွေအများကြီးရလာတယ်ပြီးရင်ဟိုသူညာနိုင်ငံရဲ့ဟိုလူယဉ်ကျေးမှုတွေလူနေမှုအဆက်တန်းတွေသူအဲ့ဒါတွေသိလာရတယ်ခင်ဗျာနိုင်ငံနဲ့နိုင်ငံမတူတဲ့အကွက်ပြားခြားနာခြင်းတွေသူအများကြီးသူလေ့လာလာရတယ်ခင်ဗျာဟုတ်ကျွန်တော်တို့ဟိုသားလေးရဲ့လေးလေဒီပဲလုပ်ပဲလေးလေခင်းကြည့်ရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဟိုဟာသူခြားเจ้าနေနေတော့မတူဘူးခင်ဗျာတခြားเจ้าတွေကတော့ဟိုဒီအရှေ့တောင်အာရှအာဆီယံနိုင်ငံလောက်ပဲသွားတာတွေရှိတယ်ခင်ဗျာခုကတော့အာရှနိုင်ငံမှာဖြစ်တဲ့ဟိုပြနိုင်ငံအကြီးဆုံးသွားလေးလာတာဆိုတော့အများကြီးเจ้าပဲလုပ်ပဲကြီးစုအများကြီးတင်ပါတယ်ခင်ဗျာဟုတ်ကလေးပဲလည်းပဲဟိုဒီလိုမျိုးလေးလာခွဲရတဲ့အတွက်လည်းကျွန်တော်တို့เจ้าကိုကြီးစုအများကြီးတင်ပါတယ်ခင်ဗျာဟုတ်ကျောင်းကနေအဲ့လိုစီစဉ်ပေးတဲ့ပထမဦးဆုံးကျောင်းကိုကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ခင်ဗျကျွန်တော်တို့လိုက်မပိုးနိုင်တဲ့ခရီးစဉ်တွေမျိုးကျောင်းကနေစီစဉ်ပေးတဲ့အတွက်ကလေးတွေအများကြီးဟိုဘုသူတတွေရတယ်ပြီးတော့ဟိုကိုမမြင်ဘူးတဲ့မတွေ့ဘူးတဲ့နေရာတွေဟိုရောက်တယ်ဟိုဟာဖြစ်တဲ့ဟာတွေဟိုမတူတဲ့ဟာတွေမတူကွဲပြားတဲ့ဟာတွေအများကြီးတွေ့ဘူးတယ်ခင်ဗျဆယ်မှုလေးမှုဖွံ့ပြားထွန်းကားတဲ့ဟာတွေရောအများကြီးတွေ့ဘူးပါတယ်ခင်ဗျဟုတ်နောက်ထပ်ဒီလေးလာရေးခရီးစဉ်တွေထပ်ပါမှဆိုကျွန်တော်တို့ဘက်ကနေပြီးတော့ပူပေါင်းဆောင်ရွက်ဖို့အများအားအဆက်အသေးရှိပါတယ်ခင်ဗျဒီထက်ပိုကောင်းတဲ့နေရာတွေကိုလည်းလိုက်ပြီးတော့ပို့ဆောင်ပေးနိုင်မယ်လို့ယုံကြည်ပါတယ်ခင်ဗျ။ဟုတ်ကဲ့။ပို့ပြီးတော့လည်းဟိုအသိဉာဏ်တွေပို့ပြီးတော့ပွင့်လင်းလာမယ်လို့ထင်ပါတယ်ခင်ဗျ။ဟုတ်ကဲ့ပါရှင်။ခလေးလည်းသူ့ကိုယ်သူပို့ပြီးတော့ရုံကြည်နဲ့တယောက်တည်းသွားလာရမယ့်ဟာတွေကိုပို့ပြီးတော့သူ့ကိုယ်သူယုံကြည်မှုကိုရှိလာမယ်လို့ထင်ပါတယ်ခင်ဗျ။